Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһарыта студия Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Республикаҕа сайыҥҥы халаантан тахсыбыт хорумньуну ааҕыы саҕаланна, камеральнай бэрэбиэркэ аналлаах протоколлар оҥоһуллаллар. Россия бастыҥ агрономун аатын Уус Алдан олохтооҕо ылла. Улахан күрэххэ Василий Сивцев боруонса мэтээли ылары ситистэ. Тааттаҕа Алампа аатынан оскуола алын сүһүөх кылааһын үөрэнээччилэрэ фольклор лааҕырыгар сылдьан төрүт культураҕа сысталлар. Сайыҥҥы халаантан тахсыбыт хорумньуну ааҕан саҕалаатылар. Улуустар уонна куораттааҕы уокуруктар таһымнарыгар үлэлиир бөлөхтөр халаантан эмсэҕэлээбит хаһаайыстыбалары көрөллөр-истэллэр. Салгыы камеральнай бэрэбиэркэҕэ аналлаах боротокуоллар оҥоһуллаллар. Бу күннэргэ күүстээх ардах түһэн, билигин үгүс улуус ходуһалара ууга сыталлар. Уу түспүтүн кэннэ үлэ бөлөхтөрө хорумньуну сыаналыыр үлэлэрин салгыахтара. Үүнүүлээх бааһыналары көрүү, хотоннору уонна ходуһалары чинчийии былааннанар, хомуллубут дааннайдары тустаах биэдэмистибэ ырытан өйөбүл миэрэлэрин оҥорорго үлэ барыаҕа. Саха сирин үгүс оройуоннарыгар ардах күүскэ түһэн балаһыанньа уустугурда Сунтаар улууһугар ыксаллаах быһыы-майгы режима биллэриллэн турар. Сунтаар сэлиэнньэтигэр 61 тиэргэни, ол иһигэр 29 олорор дьиэни уулла. Ону тэҥэ Бүлүү өрүс кытыла 18 учаастагынан сиҥнибитэ бэлиэтэннэ. Уу таһыма Үөһээ Бүлүү улууһугар эмиэ үрдүүр. Дьааҥы улууһун Суордаах сэлиэнньэтин таһыгар Дулҕалаах өрүс уутун таһыма 855 сантыметрга тиийэн кутталлаах кэрчигэ ааста. Манна 60 тиэргэн, ол иһигэр 54 олорор дьиэ ууга барда. Кэлэр сууккаҕа өрүстэр тардыыларыгар сытар нэһилиэктэргэ уу таһыма өссө үрдүүрэ күүтүллэр. Дьааҥы улууһун Сайдыы сэлиэнньэтигэр Бытантай өрүс оннуттан тахсан быһыы-майгы уустук, өрүс эмискэ өрө анньан 82 тиэргэн, ол иһигэр түөртэн биир олорор дьиэҕэ халыйан киирбитэ. Билигин кэм уҕарыйан икки уһаайба ууга сытар, олохтоохтор туһааннаах сулууспалар көмөлөрүнэн айылҕа алдьаппытын чөлүгэр түһэрэргэ түстүлэр. Ол гынан баран эбэ уута суолу-ииһи уонна оттоммут оту Саһааннаммыт маһы суурайан ааспыта элбэх. Бу туһунан Сайдыы бөһүөлэгиттэн баһылыгы солбуйааччы Галина Рожина телефонунан маннык иһитиннэрдэ. Икки үрэҕи иккэрдэр олорор нэһилиэк буллахпыт дии. Дьааҥыбыт эмиэ оройуон үрдүнэн барытынан кэлэн эрэр. Бүгүҥҥү, например, сарсыардааҥҥы сводканнаан түүҥҥү время через сутки төрдөн биир сантиметр кэллэ. Ол иһин биһи билигин дааны чыыспытын уһулбаппыт, кэтэбилгэ олоробут. Нэһилиэнньэ туохтаар күүһүнэн дьиэлэрин оҥосторго үлэлэр бара тураллар. Уу киирэн, соһуччу киирэн дьоннор бэлэмнэммит мастарын үксэ олох биирдэ суоххуна барытын хайаан барда, ылан барда уубут. Аны ол хадыһаларга барар суолларбытын эмиэ суйталаан кээстэ. Бу Бытантай өттүгэр икки муосталаахпытын икки муостаны ылан барда. Дьааҥыга киирэр суолбутун эмиэ хас да иһэринэн тоҕо анньан киирбит. Дополнительно өссө Ильятов кэлэр эбитэ буолла диэн наһааран эбит. Томпо оройуонугар Дьааҥы регион таһымнаах суолу саптылар, Уулаах уонна Кураанах диэн үрэхтэр халааннааннар 2 километр усталаах суол алдьаммыт. Онон Дьааҥы суолун саҕаланыытыттан 186 километргэ диэри суол суох. Суоппардары бу хайысханан сырыыны былааннаабаттарыгар ыҥыраллар. Манна даҕатан эттэххэ, Саха сиригэр барыта 13 учаастакка суол хонтуруолга турар. Алта суолга чөлүгэр түһэрии үлэтэ түмүктэнэн, сырыы олохтоммут. Сэттэ суолга уу таһымын Саха сирин суоллара уонна Арктика суоллара тэрилтэлэр кэтииллэр уонна кыралаан чөлүгэр түһэрэн саҕалаатылар. Атын сонуннарга киин быыбардыыр хамыһыйа Судаарыстыбаннай Дуумаҕа 29 нүөмэрдээх биир мандааттаах уокуруктан өссө үс кандидаты регистрациялаата. Официальнай статуһу Россия коммунистара партияттан Владимир Ю, Родина партияттан Алексей Лаптев уонна Зеленые партияттан Анна Сыромятникова ыллылар. Ити курдук республикаҕа регистрацияламмыт кандидаттар ахсааннара сэттэҕэ тиийдэ. Уопсайа 10 киһи сайабылыанньа биэрбитэ. Хаалбыт үс кандидат докумуоннарын хамыһыйа икки күн иһигэр көрүөҕэ. Кэлэр нэдиэлэттэн киин быыбардыыр хамыһыйа олорор сиртэн атын сиргэ куоластыырга сайабылыанньалары ылан саҕалыаҕа. Онтон атырдьах ыйын сүүрбэһис күнүттэн өрөспүүбүлүкэҕэ Информ УИК бырайыак үлэтин саҕалыа. Түбүк элбэх. Көрүү-истии элбэх. Билигин онтон хахалы эттэххэ интириэһиргиллэрэ буолуо үөһэ Бүлүү Горнай быыбардыр округар бу дополнительный быыбарга түөрт кандидат уже бэйэтэ регистрациятын ааста. Бу күннэргэ биир бэһис кандидат подпиһын хомуйа сылдьар. Итиэннэ онтон республика үрдүнэн сүүрбэһэттэ быыбар хампаанньата сааһыахтаах. Ити регистрациялааһын боппуруоһа кэлин оҕус атырдьах ыйын ортотуттан саҕаланыа. Үлэтэ суох эбэтэр үлэни көрдүүр дьон дойду атын регионнарыгар эбэтэр республика иһигэр көһөллөрүгэр судаарыстыба көмө-тирэх буолар. Ол быһыытынан биир кэмнээх төлөбүр түҥэтиллибитэ бэһис сыла буолла. Сиһилии бу туһунан кэлэр сюжекка билсиҥ. Биир ый анараа өттүгэр Аннаны Дьокуускайга хайдах киирэн олоробун, үлэлиибин диэн санаа үүйэ-хаайа туппут буоллаҕына, билигин эппиэттээх үлэтин холкутук толорор. Анна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа бөһүөлэгэр олорбута уонна Туймаада туонатыгар көһөргө быһаарыммыта. Онуоха үлэтэ суоҕунан учуокка туран судаарыстыбаннай тосхолго хапсыбыт. Инньэ гынан айаныгар уонна маҥнай утаа дьиэ куортамныырыгар улаханнык ночоотурбакка үлэ үөһүгэр түспүт. Бу программа олус боростуой. Эһиги буллаҕына бэйэҕит улуускутугар дьарыктаах буолуу киинигэр баран сүбэлэһиэххитин сөп. Кинилэр буллаҕына көмө оҥороллор. Кинилэргэ бараҥҥыт учуокка тураҕыт. Уонна докумуона диэн дьиэ арендалыыр буоллаххытына договор аренды жилья наада. Проездкытын туһанар буоллаххытына проезд били таксигыт, ирбиискит эбэтэр ханна самолетунан көһөр, хоту көһөр буоллаххытына онон эмиэ туһаныаххытын сөп. Үлэтэ суох эбэтэр дьарык үлэ көрдөөччүлэргэ Саха сирин иһигэр көһөллөрүгэр эрэ буолбакка, атын региоҥҥа олохсуйа баралларыгар эмиэ судаарыстыба этэргэ дылы дурда-хахха буолар. Ол эбэтэр барар билиэтин уонна бастаан туттарга, ону тэҥэ дьиэ куортамыгар биир бириэмэлээх харчынан төлөбүр бэриллэр. Биһиэхэ суммата араһанай буолуон сөп. 65 тыһыынчаҕылы, даже онтон үөһээ хаччы көрүлүөн сөп. Бу хаччы буоллаҕына хаҥа үлэлиир сиригэр көһөн бара сумматын такси дуу, поезд дуу, самолет дуу бырайыагын, онон онон даҕаны суточнай расходун уонна бастакы кэмҥэ тиийэн дьиэ куортам сумматын эмиэ төлөнөр. Үлэһит киһиэхэ өйөбүл тирэх буоллун диэн анал тосхол Саха сиригэр 2011 сылтан олоххо киирэр. Былырыын 14 киһи онно тиксэн, саҥа сиргэ тиийэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Оттон быйыл 395 тыһыынча суумма көмө бэрээдэгинэн үллэриллиэхтээх. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Артур Ноговицын, Дьокуускай. Дьокуускай баһылыга Дмитрий Садовников дьиэ тутааччыларын кытта көрсөн, тутуутун тэтимин кэпсэттэ. Быйыл республика киин куоратыгар 258 тыһыынча квадратнай миэтэрэттэн тахса элбэх иэннээх кыбартыыралаах дьиэ уонна өссө 105 тыһыынча квадратнай миэтэрэлээх чааһынай дьиэлэр тутуллуохтаах диэн былааннаабыттар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускайга 251 сылай 8 квадратнай метр иэннээх дьиэни номнуо туппуттар. Көрсүһүү кэмигэр застройщиктар баһылыгы кытта баар ыарахаттары ырыттылар уонна тутуу салаатын сайыннарыыга этиилэри киллэрдилэр. Билигин республика үрдүнэн 400-тэн тахса объект тутулла турар буоллаҕына, 104 объега бу куорат территориятыгар тутулла турар объектар буолаллар. Онтон сектона бу элбэх квартиралаах дьиэлэр буолаллар. Онуттан биһиги сыалбыт сорукпут биир, тутааччылар өйүүргэ. Хомойуох иһин докумуоннарбыт уһуннук ааһаллар, өр баттаналлар дииллэр. Онуттан биһиги билигин итини көрүөхпүт, үлэ инники элбэх. Биһиги өттүбүтүттэн эмиэ көрүнэстиэхпитин наада. Идэтигэр бастыҥ диэн бүтүн Россиятааҕы күрэххэ агроном хайысхаҕа Уус Алдан улууһун агронома Василий Сивцев боруонса мэтээллээх дойдутугар кэллэ. Кини сүрбэ үс саастаах, онон күрэх эдэр кыттааччытынан ааттанна. Конкурска эдэр агроном бурдук туорааҕын анализтаан теория уонна практика сорудахтарын толордо, үүнээйи ситиитин уонна үүнүү хонтуруолун эндэпэккэ быһаарда. Ытыс дохсун тыаһынан уруйдаан айхаллаан туран кэрэ сибэккини утары ууммуттарынан агроном Василий Сивцев симиттэн хаалан мэктиэтигэр тылыттан матта. Оннооҕор бүтүн Россиятааҕы түһүлгэ тыҥааһыннаах илин-кэлин куоталаһыытыгар холку соҕус этэ. Ол да иһин дойду агрономнарыттан чорбойон бочуоттаах үһүс миэстэни ылла. Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын төһүү үлэһиттэрин аатын ааттатта. Бастакы күнү практическайыгар алта модуллаах. Алта модульга бастакы модуля сумка агронома диэни сатаан туттартан саҕалаан алтыс модуля дистанционный мониторинг диэн дроннарынан үлэлээһиҥҥэ тиийэ. Василий былырыын от ыйыгар эмиэ бүтүн Россиятааҕы конкурска кыттан, кыл мүччү төрдүс миэстэлэммитэ. Ол сылдьан өссө үрдүк үктэли дабайыам диэн бигэтик санаммыта. Итинник кытаанах дьулуура уонна дьаныардаах үлэтэ таах хаалбата. Мордовияҕа Саранскай куорат таһынааҕы бааһынаҕа 43 регионтан мустубут агрономнардааҕар лаппа ордон таҕыста. Чаҕылхай ситиһиитинэн астынан үөрэн туран ытыктыыр коллегалара долгуйа эҕэрдэлээтилэр. Оҕо эрдэҕиттэн төрүт сиргэ үлэлээбит аҕатын кытта, убайдарын кытта уонна эбэлээх эһэтэ сүрдээх үчүгэйдик иитэн итибитин төрүт сири кимнээҕи үчүгэйдик билэр. Ону тугайын да дакаастаата. Уонна билин биэтте агро кини агрономунан үлэлии сылдьар. Бэйэтэ эмиэ ити үлэтин иһинэн научнай үлэни ыытар. Инэн бу биһи үлэбитигэр сүрдээх үчүгэй табыгастаах кини опыта биһиэхэ көрдөрөр буоллаа дии. Маннык гыннахпытына, маннык үлэбитин киллэрдэхпитинэ үүнүүбүт маннык тупсар диэн. Биэттэ агро хаһаайыстыба үлэтэ Саха сиригэр биллэр тарҕанар. Кинилэр Баатаҕай бааһыналарын таҥастаан, өлгөм үүнүүлээх сиэмэни хомуйаары сылы эргиччи туруулаһаллар. Улуустан мукомольнай аппарат мельницаларыгар үбүлээһин көрдүбүт. Ону таһынан бу кыра кыамталаах объектарынан пекарня туттарыгар эмиэ көмө оҥордубут. Аны то уол энтузиаст иннин диэки баран иһэр. Идэтигэр бастыҥ диэн Россиятааҕы конкурс таһаарылаах күлэҕэ көҕүлүүр ис хоһооннооҕун олох көрдөрдө. Республика тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ улахан түһүлгэлэргэ сүүмэрдэнэн, тэринэн, оҥостон салгыы ситиһиилээхтик киирсэллэр. Тыйыс дойдуга олорор дьоннор өссө агрономиянан дьарыктаналлар диэн Россия сөхпүт буолуохтаахтар. Биһи туохпут АГАТУ үчүгэй специалистары таһаараллар. Ысхыты эмиэ үчүгэй специалистарбытын үөрэтэр. Август, сентябрь ыйдарга эмиэ всероссийскай этапка механизатор эмиэ кыттар. Ким Атласов Александр Александрович Хаха сириттэн эмиэ кыттыналар. Кини тон эмиэ Василий курдук эмиэ улахан көрдөрүүнү, ситиһиини ылыа диэн эрэнэбит. Кэскиллээх эдэр агроном Василий Сивцев ситиспит кирбиитин салгыы күүстээх үлэтинэн бигэтик туоһулуоҕа. Төрөөбүт-үөскээбит Уус Алдан Баатаҕайыгар тиийдэ даҕаны бааһыналарын кэрийиэҕэ, аны күһүн элбэх бурдугу хомуйарга үлэлээн үлүмнэһиэҕэ. Александра Хлопкова, Екатерина Аммосова, Лия Бурцева, Артем Ноговицын, Саха телевидениетэ, Чекускай. Контрафагы бопсор сыаллаах дойду минньигэс аһылыгын оҥорор компаниялар кондитерскай табаардарын маркировкалааһын булгуччулаах буолуоҕа. Правительство уурааҕынан чиэһинэй знак диэн тиһиги киллэрии үс түһүмэҕинэн барда. Саҥа быраабылаҕа 30 күн хараллар болдьохтоох уонна 20 граммтан кыра ыйааһыннаах. Итиэннэ общепитка оҥоһуллубут минньигэс хапсыбат. Балаҕан ыйыттан анал бэлиэтэ суох уонна болдьоҕо ааспыт минньигэһи атыылааччылары ыстырааптан саҕалыахтара. Бүгүҥҥү күҥҥэ кондитерскай оҥоһуктар үксэ барыта маркировкалаах буолуохтаахтар. Код дата матрикс буллаҕына QR-код курдук, только арычча размера кыракый буолар. Ол коду честный знак приложение нөҥүө скандаан туһанааччы туох баар информацияны барытын көрүөҕүн сөп. Ханна оҥоһуллубута, хайдах хаһан оҥоһуллубута барыта ол код нөҥүө барыта көстөр. Честный знак приложениены телефоҥҥутугар скачайдаан күн аайы туһаныаххытын сөп маҕаһыыҥҥа тиийдигит даҕаны телефоҥҥутунан маннык сканируйдуугут онно үчүгэй онно барыта көстөн кэлэр. Дойду үрдүнэн култуура национальнай бырайыак чэрчитинэн араас бырагыраамалар олоххо киирэллэр. Быйылгы култуура сылыгар олоҕуран Саха Республикатын култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэрстибэтэ улуустары кытары бииргэ үлэлэһиигэ сөбүлэҥ түһэрсэр. Холобура, Ньурба улууһун дьаһалтатын кытта 25 маннык сөбүлэҥҥэ улуус баһылыга Алексей Иннокентьев уонна култуура министрэ Афанасий Ноев илии баттастылар. Бу докумуон урукку да дьыллартан тиийэн кэлбит ситимнээх үлэни өссө бигэргэтии уонна саҥа сайдар суоллары тобулуу туоһута буолар. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев дьаһалынан манна норуоттар спортивнай улахан күрэстэрэ буолар. Ол онно дьэ биһиги культура дьон эһэргэтэ манна туох баар культурнай программатын уонна арыллыытын сиэрин-туомун барытын биһи оҥоробут. Онно манна олохтоох культура үлэһиттэрэ уонна культура департамена үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онон мин Бу эппиэттээх министр буоларын быһыытынан эһиилги сылга биһиги культурнай бу өттүн оонньуулар кэннинэн үчүгэйдик ыытарбытыгар эмиэ бу холобур докумуон олук буолар диэн этиэххэ наада. Суол барыта Мытаахха бырайыак чэрчитинэн 2025 сыллаахха Сэмэн, Софрон Даниловтар ааттарынан түмэлгэ Афанасий Осипов галереятыгар уонна Боролааска сэттэ үстэн тахса ыалдьыт сынньанан, урукку олох историятын билэн-көрөн барбыттара. Быйыл ол саҕалааһын иккис сылын үлэлиир. Улуу дьоммут төрөөбүт, кэрэ сирдэрин арыйыы, кинилэр төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин, олохторун-дьаһахтарын илэ хараҕынан көрүү ураты турук. Экскурсовод Артур Егоров этэринии, мытаах, карта үрдүгэр точка эрэ буолбатах. Бу Саха сирин тыына, тыыннанар сирэ. Суол барыта Мытаахха тиэрдэр диэн проект 2025 сылга күһүн это от ыйыттан тохтора атырдьах айын оторуттан хаҕаламмыта уонна алтынньы ототугар барбыта. Ити буллаҕына биһиги музей галерея экспериментальный проекта диэби курдук этэ. Онтуйбуттан республикаҕа маннык хэҥээрини ылан үрдээх табыллыбыта. Дьокуускай куораттан, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Таатта курдук улахан улуустарыттан дьон истиһэн кэлэриттэн Артур Егоров сүгүрүйэ махтанар. Биллэн туран, маннык экспонаттар эмискэччи үөскээн кэлбэттэр. Археологтар үлэлэрэ, энтузиаст дьон хасыһан чинчийиилэрэ. Быһата, мытаах бары кистэлэҥнэрин билэллэр, үөрэх кинигэтиттэн тахсары кэпсииллэр. Археологияҕа буор дьиэ научнай терминэ культура малых домов диэн. Ото сорох сиригэр холомо дииллэр, буор ураһа диэн. Бу Мытаахха баар буор дьиэ туһунан кылгастык эттэххэ, Эбэ алааһа биһиэхэ Мытаахха хаама улахан алаас буолар. Онно олохтоох рационализатор Уонна элбэх тутууну ыыппыт Николай Иван Федотович миэхэ 2009 сыллаахха кэпсээн турар. Анюта аллеята, романтика, таптал туһунан хоһооннору айыллыбыт сирдэригэр ааҕыы бэйэтэ ураты көстүү. Манна ыалдьыттар бэйэлэрин да хоһооннорун ааҕаллар. Анюта аллеятыгар тиийэннэр Хэмэн Данилов хоһооннорун ааҕаллар основном. Уоннаттан ырыатын даллыыр дьоннор баа буолаллар. Өссө биир группа оһуохайдаабыта кини хоһоонунан. Уоннаттан бэйэлэрин да хоһооннорун ааҕаллар. Короче, итиннэ лирикалла, это лирика буоллабат, маннык оонньуур хирэ. Инньэ гынан туох баар киһи барыта хоһоон ааҕан таххар, инньэ гынан былырыын эппитим курдук 710 киһи хоһоон аахта Хэмэн Данилов киэннэрин. Быйыл эмиэ бары оннук ааҕа сылдьаллар. Уоннаттан маннык Хэмэн Данилов кэргэнин тэн киирэргэ хиэтэн кэлбит аллеятынан тоһуолунан хаамаллар. Ол онно кинилэри көрөн турбут хатыҥнар бо үүнэн тураллар дьэ. Суол барыта мытаахха, олус сэргэх бырайыак. Остуоруйаны, ускуустубаны уонна айылҕаны барытын биир сиргэ түмэр. Михаил Мантукай Михута, Горнай. Майаҕа өссө биир арт-эбийиэги үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Сэбиэскэй аатынан түөлбэ олохтоохторо Ил Дархан 105 тыһыынчалаах граныгар кыттаннар аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир «Мин тапталлаах Майам» диэн суруктаах стеланы оҥоттордулар. Саҥа эбийиэги Майа киинигэр Сэбиэскэй уулуссаҕа турар хоккей куортун аттыгар туруордулар. Уулусса Майа биир кырдьаҕас түөлбэтэ буолар. Бу учаастагы 26 сылын сэлиэнньэ дьокутаата Людмила Пивоварова салайан кэллэ. Бу сыллар усталарыгар ыалларга күөх төлөн киириитигэр, уулусса уоттанарыгар, сайыҥҥы уу ситимэ тардыллыытыгар уонна суола-ииһэ тупсарыгар улахан үлэ ыытыллыбытыгар түөлбэ салайааччытын оруола улахан. Мин түөлбэм була олохто бу Майа нэһилиэнньэтэ баар буолуоҕуттан баар. Инньэ гынан олохтоохторум эмиэ кырдьаҕастар. Уонна оттон эдэр ыаллар кэлэ тураллар. Били аҕаларын, инэлэрин уһаайбаларыгар эбэтэр эһэлэрин, эбэлэрин уһаайбалары кэлинэ саҥа дьиэ түһэрэн саҥа ыал олохсуйар үчүгэй. Аны иллээх баҕайы туохпут түөлбэбит. Киһи тугу көрдөһөр, тугу этэр барытын көх-нах буолан көмөлөһө сылдьаллар. Сайыны туһалаахтык атаарар туһуттан оҕолор хастыы да лааҕырга сылдьаллар. Тааттаҕа Алампа аатынан оскуола алын сүһүөх кылааһын үөрэнээччилэрэ фольклор лааҕырыгар сылдьан төрөөбүт төрүт тылларынан сайа саҥараллар, саха омук ырыатын, тойугун, үҥкүүтүн сэҥээрэллэр, фольклор бары хайысхатын баһылыырга кыһаллаллар. Лааҕыр хас биирдии саҥа күнэ төрөөбүт Тааттабытын хоһуйар ырыалаах үҥкүүттэн, чэбдигирииттэн саҕаланар. Сайдам лааҕыр иһинэн үлэлиир сонун, саҥа этэрээт ааспыт үөрэх дьылыгар тэриллибит алын кылаастары ситимниир соруктаах, саха тылыгар, норуот уус-уран айымньытыгар сүрүн болҕомтону туһаайар Туллук фольклор кулуубугар тирэҕирэр. Мин туос түүнүгүнэн диэн ырыаны сөбүлүүбүн уонна хатты-хаттын диэни. Мин манна бэйэм кэлиэхпин баҕарбытым, манна табаарыстарым элбэх, ол иһин табаарыстарбын кытта кэпсэтиэхпин, оонньуохпун баҕарбытым, ол иһин киирбитим. Манна маҥнайгы иккис кылааһы бүтэрбит дьон үөрүүнэн сылдьаллар. Ыллаан-туойан дьарыктанан, бэйэ-бэйэлиин алтыһан, күннэрин туһалаахтык атаараллар. Саамай сөбүлүүр көрүҥнэрэ хомус уонна чабырҕах эбит. Туллуктар ситиһиилэрэ, сатабыллара хара баһаам. Уруһуйдуу олорон киһи үөрүөх санааларыттан хомустаан да, олоҥхолоон да ылаллар. Күннэри дорого, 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 Сахалыы саҥарарга ханнык эрэ атын омук тылын үөрэтэргэ чэпчэки буолуо. Почти что бары киһилэр хахалар уонна кинилэри өйдүүр гына Сахая Сергеевна Прасковья Романовна уһуйууларынан аҕыс күн иһигэр оҕолор дьоҕус кэнсиэр бэлэмнээбиттэр. Манна ырыанан үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммакка, оҕолор күннэрин анаара, санааларын сааһылаан этэ, толлубакка толкуйдарын этэ, саҥара үөрэнэллэр. Өйүүн төрөппүттэрбитин ыҥыран кыракый концерпытын көрдөрүөхпүт, онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Биһиэттэн бу кырдьык Тааттаны иккис дойду оҥостоммут, олорбуппут иһин балачча буолла. Оҕолорго оттон дойдуларын өссө күүскэ таптаатыннар диэммит репертуарбыт оттон үксүтэ ити бэлиэтии көрбүт курдук Таатта туһунан ырыалар, Таатта туһунан хоһооннор онно дьэ үөрэтэбит. Оҕолор бэйэлэрэ да сөбүлүүллэр, киэн туттан ааҕаллар, ыллыыллар. Тааттаҕа саха тылыгар тапталларын сүрэхтэригэр бигээн улаатар кырачааннар бу иэйиилэрэ, сахалыы сайаҕас майгылара, ыллыыр-туойар үөрүйэхтэрэ олохторугар өрүү даҕаны бигэ тирэх буоллун. Жанна Бурмистрова, Таатта. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, билигин эфиры сэмсэ учараттаах таһарыта салгыыр, этэҥҥэ булун көрсөххө диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыкка ким бастакыннан чугуйбут ол кыайтарыа диэн эппитим. Бензин кириисиһин иһин этэҥҥэ аһардыбыт курдук, кэнники кэмҥэ ынпызылары наһаа суоһара иликтэр. Онно ПВО-бут лаппа бөҕөргөөбүт быһылаах уонна оттон атын сиртэн аҕалан туруордубут. Өстөөхпүт аны Вайлберис ыскылааттарын ытан уматан дьоҕус урубааммытын аймаата. Билиҥҥитэ украиналар буоллун-хааллын диэн ханнык баҕарар хоромньуну таһаара сатаан хордоно сылдьаллар. Өстөөхпүт харчы киирэр ньиэп-гаас суолун аны быһаатыыр. Азовскай уонна Хара муораҕа таһаҕас таһар хараабылларбытын аҥа кырыытыттан ытыалаан хордоото. Новороссийскайга баар Каспийскай труба консорциумун терминалыгар ньиэби хачайдана турбут танкердары ыппыттар. Бу терминал аан дойду таһымнаах Казахстан ньиэбин 80 бырыһыана буһуолунан тахсар эбит. Инньэ гынан казахтар улаханнык кыыһырбыттар. Биһи хардабыт эмиэ хаҥаан эрэр. Анараалар ньиэп-гаас суолбутун быһа сатыыр буоллахтарына, биһиги Украинаҕа муораннан уу суолун бүөлүү сатыыбыт. Одесса, Николаев портарын хампыттыбыт, Николаев пордугар турар үс омук былаахтаах хараабыллары алдьаттыбыт. Хараабыллар ити портары тумнар буолбуттар. Ити барыта биллэн турар Украина экономикатыгар охсор, таарыйа били тастан киирэр байыаннай көмөнү эмиэ аччатабыт. Сүрэҕим эрэйинэн бу украиналар халгыҥҥа эйэни эмиэ көрдүөхтэрин сөп. Дьэ көрөн билэн иһиэхпит билиҥҥитэ Америкалары кытта сураҕа саҥа эйэ суолун тобулаһа сылдьаллар үһү. Чаас эрэ аҥара бу Лавровтуун кэпсэтэн баран Рубиябыт Анкоридж этиилэрэ табыллыбатылар украиналар утарбыттара онон саҥа идея наада диэн суруналыыстарга кэпсээбит. Бу оптуорунньукка күн арсын Зеленскэй Трамптыын көрсүөхтээх, тугу эрэ тобулаллар дуу, суох дуу көрүөхпүт. Трамп аны кими ыгара буолла диэн боппуруос баар, искэ мөлтөөбүт Зеленскэйи дуу, биитэр Арассыыйаны дуу. Арассыыйа экономиката иһин бөҕөх эбит. Ааспыт нэдиэлэҕэ Владимир Путин ньиэп-гаас харчыта бу хамаҕатык киирбитин, бэс ыйынан ыллахха бюджеппыт 196 миллиард солкуобай эбии дохуоттаммытын кэпсээн турар. Ити барыта били урут эппит силбэһэр иһиттэр сокуоннарыгар тахсар. Төһөннөн Аан Илиҥҥэ иирсээн дириҥиир даҕаны биһиэхэ барыстаах харчы киириэ диэн эппитим. Иран Америка сэриитэ уостан быстыбат. Ормуз силбэһиититтэн сылтаан ити эмиэ айдаан таҕыста меморандумнарыгар үчүгэйдик ол туһунан суруйбатахтар дииллэр. Иран ити куоһурун туран биэриэн баҕарбат, Ормуһу кини тутан олоруон баҕарар, онтон Трамп силбэһиини ситэ арыйбакка баран эмиэ саакка-суукка киириэн баҕарбат. Онон экономикабыт син тулуһууһу, Киин баан рефинансирование ставкатын тоҥоруо диэбиттэрэ, син биир кыратык да буоллар отто босхо ыытта, Набиуллина сыана үрдүүрүн быстах көстүү диир даҕаны дьэ ким билэр, тон көстөн, көрөн билэн иһиэхпит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.